Na lista del Department of Social Welfare and Development o DSWD, Chenya maga miembros del Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps, el ya descubrit empeña con dila cash cards o ATM cards. A según con el Project Development Officer del DSWD, Evangeline Poquita, este puede quedar razón para quitar na lista con el un miembro na programa por el violación. Bajo na policía del DSWD, na primer offense el dale verbal warning el agencia na tal miembro de 4Ps si descubría empeña el di su ATM card. Segundo offense, el informe a kanila el DSWD que bajo ya sila na recomendación para el suspensión del miembro na programa por 2 meses. Y si comete pa otra vez na aka-tres offense, el pone abajo na assessment con el miembro, a ver mira si debe ba kita o man terminate como un grantee con el miembro. Based on the NAC Resolution number 2 under the misdemeanor cases, may mga karampatang ano yan, equivalent punishment, no, sa mga offenses, like for example, for the cash grant pawning, sa first offense, verbal warning tayo. We ask the municipal links together with the grievance officer to pay a home visit, no, or call the attention of our beneficiaries together with the barangay officials for the verbal warning. Kasi first offense, verbal warning yan. At the same time, to provide them counseling. Bakit hindi natin isanla ang cash grants natin? By the second offense natin, the same na ipapatawag natin sila or a home visit, but they have to be informed na they will be recommended for suspension. Base na records del DSWD, talya na 135 miembros del 4Ps na entero rehiyon el dale verbal warning el ahensya. 77 miembro ella informa que el recomenda ya kanila para di ila suspensión na programa. Mientras tres 4Ps member, el actualmente taponya bajo na investigasyon si debe ba kanila kita na programa. So far, ngayon, marami tayo, no, region-wide, we have a total of 135 committing first offense. 77 ang nirecommend natin. Actually, suspended ang cash grants na for 2 months. And then we have three offenses, three beneficiaries coming from Zamboanga City. Ang ina-assess ngayon if we will be recommending them for termination or change grantee to their any responsible member of the household that is included in their list of members dun sa PMT. Taas si acorde el DSWD que un violación si kuhi o descubrí que empeña el un miembro con DST ATM card. El beneficio isenta sale na fondo del gobierno debe según ginda na educación y salud del cada pobre familia. No debe según usa con este para paga debe o usa na otro mal actividad. Chene según mga personajes el DSWD, quien ta continua investiga y identifica con mga miembro del 4Ps, quien alegadamente ta empeña con di ila cash cards o ATM cards. Cristel Almonia, Dateline Zamboanga.